como nadie te ha sabido querer. Hoy vas a mirar para adelante, que para atrás ya te dolió bastante. Una mujer valiente, una mujer sonriente, mira cómo pasa. Hola, bienvenidas, bienvenidos. Vamos a generar hoy un live de bruxismo, ya que es una de los motivos de consulta más frecuentes, tanto por adultos como también por infantes. Entonces vamos a invitar a nuestra querida doctora Virginia Cobus. Ella es especialista en bruxismo y dolor facial y además es instructora de yoga. Los ejercicios y herramientas van a ser el foco de este live. Por lo tanto, si quedan preguntas pendientes, las vamos a contestar ya sea al final, y si no alcanzamos, vamos a dar esas respuestas posteriormente por nuestras vías. El bruxismo es un motivo muy constante de consultas y también socialmente tiene que ver con nuestras rutinas, ¿ok? Que son cada vez más sedentarias, y también con nuestros ritmos acelerados y el exceso de pantallas y pensamientos también recurrentes. Mientras vamos esperando que la doctora se incorpore, les voy a ir haciendo algunas preguntas. Ahí se incorporó nuestra querida doctora. Hola a todas y todos, muchas gracias por acompañarnos. Hola querida, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien, muy emocionada por este live. Les contaba que vamos a entregar, nos vamos a enfocar más hacia las herramientas. Hola, hola a todos. Y más hacia los ejercicios, y que si queda alguna duda se pueden comunicar con nosotras. De todas formas vamos a estar respondiendo al final de este live. Así que muy bienvenidas, muy bienvenidos. Quiero iniciar con una pregunta que es, ¿el bruxismo será una disfunción o es el resultado de nuestros ritmos tanto individuales como sociales? Y te dejo a ti la palabra, ya que tú eres la especialista. Te agradezco de antemano por estar acá compartiendo con todos nosotros. Muchas gracias a ti, querida, por esta linda invitación y estoy muy contenta de poder hacer esta charla y poder entregarle herramientas a los pacientes, sobre todo en estos momentos tan complicados que estamos viviendo como humanidad. Así que me parece hermoso que podamos estar haciendo esto. Bueno, introduciendo un poquito más el tema, como explicaba la doctora, nosotros queremos hoy día hablar del bruxismo y primero sería súper bueno como introducir un poco, explicar qué es el bruxismo. Eh, entonces me parece importante hacer una definición y podríamos comenzar explicando que el bruxismo, ¿qué es el bruxismo? Porque hay mucha confusión. Muchas veces también se confunde o se hablan como sinónimos del dolor de cara, del ruido de la mandíbula. Entonces empecemos por ahí. Creo que lo más importante es que entendamos a qué nos estamos refiriendo. Y el bruxismo es esta actividad muscular que se genera en los músculos masticatorios, estas contracciones musculares rítmicas, que son rítmicas durante la noche en los pacientes que tienen bruxismo de sueño, y que van acompañadas de estos movimientos mandibulares y o muchas veces acompañado del típico rechinamiento o apriete dentario. ¿Ya? Entonces a eso nos referimos cuando nos referimos a bruxismo. El bruxismo puede tener muchas consecuencias y dentro de ellas, una de ellas podría ser el dolor muscular, el dolor en la mandíbula, en los músculos, en la cabeza, la tensión del cuello, el desgaste excesivo de dientes, el dolor en la articulación. Entonces, eso es el bruxismo. Y el bruxismo es un tema súper profundo porque por una parte es multifactorial
no hay un concepto 100% claro, por lo menos desde la parte de la medicina alopática, que es nuestra medicina tradicional, acá en Occidente, en nuestro país donde nosotros estamos. Se habla de que está también asociado a muchas cosas, puede ser como una condición secundaria a, por ejemplo, los pacientes que sufren de apneas de sueño, que no pueden respirar bien durante la noche, que se obstruyen, tienen como consecuencia a una cascada de eventos un episodio de apriete dentario y contracción muscular durante la noche. Otra cosa que se asocia harto también a un bruxismo, que podría ser como una respuesta secundaria, es el tema de tener alteraciones gastrointestinales, reflujo gastroesofágico, alteraciones de la flora intestinal, mucho uso de antibióticos. Bueno, aquí también juega un rol importante el estrés, porque un nivel de estrés muy elevado nos va a llevar a tener una cantidad de cortisol más elevada, que también nos va a llevar a tener una alteración de la flora intestinal, una acidificación del medio, que eso también genera como respuesta en la noche estas contracciones musculares, esto de tragar saliva, mover la mandíbula. Está muy asociado también al estilo de vida, como bien tú mencionabas, a los ritmos tan apurados que llevamos hoy, al exceso de pensamiento, de rumia mental, a alteraciones emocionales, a contracciones musculares. Entonces estamos hablando de una gama de factores que podrían involucrar en la etiología y o la exacerbación de los episodios de bruxismo. También me parece importante mencionar que existen la medicina más tradicional, como decía, alopática, divide el bruxismo en el bruxismo de sueño, que es el bruxismo que ocurre cuando nosotros estamos en el estado de sueño, y el bruxismo de vigilia, que es este bruxismo que ocurre cuando nosotros estamos despiertos, ¿ya? Y bueno, ambos generan este tema de tensionar la mandíbula, de muchas veces rechinar o apretar los dientes. Y es súper importante destacar que no es menor, porque como bien decía, el bruxismo es la respuesta final. La respuesta final, eso es súper importante recalcar, de un montón de cosas que están pasando antes en el ser, en el paciente, en la persona, a nivel fisiológico, a nivel emocional, a nivel psíquico, a un montón de niveles. Y solamente quiero recalcar esta parte que es como me parece importante, y después ya ir a meternos más en la parte de su manejo y otras cosas, que no es menor y que no es un tema tampoco como para dejar así pasar cuando hay un bruxismo muy marcado que está generando muchos síntomas, porque si bien el bruxismo puede ser una respuesta del cuerpo frente a distintas situaciones, que incluso puede ser favorable, que es una forma de descargar tensión, liberar, cuando ya está muy exacerbado, hay toda una cascada de eventos a nivel fisiológico que ocurren. Cuando nosotros estamos frente a un episodio de bruxismo durante el sueño, cuando se mide con estos exámenes como la polisomnografía, que miden todos nuestros ritmos y todo lo que está sucediendo en nuestro organismo mientras dormimos, se ve que el episodio de rechinamiento es lo último que ocurre. Primero hay una activación del sistema nervioso durante la noche, así abrupta, que genera un micro despertar a nivel cerebral, a nivel encefálico. Entonces hay un cambio de las ondas cerebrales que nosotros tenemos durante el sueño, te lleva a un estado de sueño más superficial, te fragmenta el sueño, hay una activación del sistema cardíaco y todo eso termina con una contracción de los músculos masticatorios y un episodio de rechinamiento, que puede durar 2 minutos en toda la noche y me puede estar hablando de muchos factores que son necesarios manejar. Exactamente. Ajá, no sé si en relación a eso quieres agregar algo más o crees que se entiende más o menos bien. Yo creo que es una súper buena introducción para que entendamos entonces que el bruxismo no solamente es porque estoy apretando muscularmente, sino que está afectando todo nuestro cuerpo también. Y Todo. desde lo que es la antroposofía, ¿qué es lo que está pasando? La fuerza del polo superior, tenemos que recordar que nosotros vemos desde 3 polaridades, ¿cierto? Superior Ujú. o neurosensoria,
media o rítmica, inferior y metabólica. ¿Qué está pasando con el bruxismo? El polo superior o neurosensorio está predominando sobre los otros polos. ¿Qué quiere decir esto? Que invade a los otros polos. Y esta invasión a lo que llevamos es que por un lado afecta el proceso férrico y eso genera dolor de cabeza, sueño ligero, problemas de inmunodeficiencias, problemas de concentración. ¿Y qué es lo que está pasando entonces? Estamos haciendo realmente con la cabeza aquello que corresponde hacer al polo inferior o metabólico que tiene que ver con las extremidades. Es decir, en vez de hacer, estoy rumiando en mi mente, como para que lo entendamos de manera simple. Ahora, como normalmente estos procesos se dan en periodos de sueño, lo que estamos viendo desde la antroposofía es que el cuerpo astral no logra realmente desprenderse y por lo tanto el cuerpo etérico o cuerpo de vida, que es el encargado de ir recuperando estos pequeños, las esencias durante el metabolismo de sueño, no logra hacerlo. Por lo tanto, nos despertamos más fatigados. ¿Qué es lo que está pasando entonces? Este cuerpo astral o anímico o emocional, como está tan sobrecargado, no permite realmente el buen descanso y la recuperación que realmente necesitamos por la noche. Bien, por otra parte, lo que está pasando entonces, la imagen que estamos viendo es que el ser humano, en vez de hacer las cosas que debe hacer con sus extremidades, las está haciendo con su mandíbula. Por lo tanto, dentro de las terapéuticas, además de evaluar, por supuesto, caso a caso e individualmente al paciente, no significa, por favor, que un paciente que siente que está bruxando requiere un plano. Lo que el paciente requiere es una evaluación integral. Entonces, dentro de todas las terapéuticas que vamos a ver, les voy a mencionar algunas, debemos recordar que cada diagnóstico es individual, ¿ok? No porque yo esté bruxando requiere una muleta o plano, eso es súper importante. Y por otra parte, no solamente tenemos esa herramienta, sino que también tenemos que evaluar los ritmos y hábitos. Tenemos que evaluar qué está pasando anímicamente realmente en ese paciente. Podemos apoyarnos con escritura terapéutica. Podemos apoyarnos con distintas herramientas que les voy a mencionar después. Tenemos que también evaluar qué pensamientos recurrentes estamos teniendo. Las terapias también, derivación al quiropráctico, derivaciones a kinesiología, ver bien la postura, oclusión, respiración, ¿ok? También podemos apoyarnos con medicamentos dinamizados, con terapias artísticas, es decir, tenemos una gran gama para apoyar a nuestros pacientes y también para apoyarnos a nosotros mismos. Y también es súper importante, pienso yo, dos ítems. Uno, como es un tema que tiene que ver con el plano volitivo o inferior o metabólico, es muy importante que el paciente tome su voluntad de hacer los ejercicios, de hacerse cargo de lo que está vivenciando, porque solamente el plano no va a generar un resultado, y eso también es importante. Bien, nosotros podemos apalear los síntomas, pero la idea es apoyarnos en toda la gama que tenemos de tratamientos para que realmente veamos resultados, ¿ok? Y lo otro importante es que muchos pacientes me consultan por sus infantes, y cuando nosotros tenemos infantes menores a 9 años, su cuerpo etérico todavía está vinculado con el cuerpo etérico de la madre. Eso quiere decir que si la madre está con estos estados de ansiedad, con esta rumiación en su mente, con tensión, con temas y deberes, estas eternas listas de tengo, el infante lo que está haciendo es manifestar aquello que está aconteciendo en sus progenitores, aquello que está aconteciendo en la casa.
Por lo tanto, siempre la evaluación debe ser integral, no solamente del paciente, sino también de su círculo. Bien, es importante que veamos en los infantes también cómo respira, cómo habla, cómo camina, sus ritmos de sueño. Ya es importante que notemos si es que tiene alteraciones genéticas o físicas, si es que hay asma, si es que tenemos estrés emocional, si es que hay reflujo gastroesofágico, si tenemos trastornos del movimiento en el sueño, si hay parasomnias. Otro punto importante que por lo general no es tan bien cuidado es la higiene del sueño correcto. Que eso significa que debemos dormir sin luz, en una Eso. habitación sin ruido y por lo menos 8 horas diarias. ¿Ya? Esto de que el infante se tiene que acostumbrar a dormir con ruido no está siendo salutogénico y me parece que eso es importante mencionarlo. Bien, y lo otro es que los trastornos del sueño en los niños, que pueden dar estos cuadros también, como dentro de sus etiologías de bruxismo, no solamente van a afectar este tema en singular, sino que también afectan a todo el desarrollo de su cuerpo, afectan la salud general y también afectan su crecimiento y su neurodesarrollo. Por lo tanto, no son cosas que podamos como saltarnos. Debemos tener ojo con esto que está pasando. ¿Bien? Las terapias, como estábamos conversando, son bioconductuales. Podemos apoyarnos con terapias ortodóncicas cuando físicamente tenemos que evaluar si es que tenemos obstrucción de las vías respiratorias. ¿Por qué? Cuando nosotros evaluamos a un paciente y lo diagnosticamos tempranamente, por lo general reducimos cirugías o accionares quirúrgicos. Y entonces por eso también la prevención es tan importante y también tiene que ver con eso, con las herramientas que les queremos dar, que es para que entre todos podamos apoyarnos, a hacer diagnósticos precoces y también a tener herramientas para poder desenvolvernos con esto y llegar todos a un buen puerto. No sé si Exactamente. dentro de esto te queda algo que quieras como mencionar. No, quizás me gustaría recalcar un poquito o que nos contaras un poquito más, porque creo que esto es una herramienta súper útil del tema de la escritura terapéutica, que por lo menos a mí me parece fenomenal y yo desde que empecé a Sí. estudiar antroposofía la he empezado a aplicar en mis pacientes y bueno, yo sé que tú Ujú. tienes mucho más experiencia al respecto y no sé si podrías, es muy Sí, importante por porque la arritmia supuesto. mental es Sí. muy importante. Mire, lo que pasa con la escritura terapéutica, la escritura nos va a ayudar en un sinfín de cosas, desde lo que es físico hasta lo que es psicológico, anímico, autoestima. Hay una gran gama. Una cosa es solamente vertir en el papel, que eso ya nos va a ayudar. Y otra cosa es la escritura terapéutica como tal, que implica, por un lado, una relectura y una evaluación. Ahora, para pacientes bruxómanos, yo recomiendo tener una libreta de noche y entonces poder escribir, tener un espacio para nosotros mismos antes de ir a dormir. ¿Para qué? Para que nuestra mente consciente diga, "Ah, por fin se está haciendo cargo de manera Eso, volitiva, bien. haciendo algo con aquello que está ocupando mi mente. Es como la lista de supermercado. Si yo estoy con la lista de supermercado tratando de acordarme en la cabeza, genero un estrés, ¿cierto? Estoy, ay, ¿qué más se me olvidó? En cambio, cuando yo escribo en la noche, digo, mira, ¿sabes qué? Lo que me tiene preocupada es esto, esto, esto. Lo que debo hacer mañana es esto, esto, esto. Es muy importante que hable con tal y tal de cual. Hoy día no me sentí tan bien por esto. ¿Qué va pasando? Nos vamos organizando internamente, nos vamos escuchando. Y por otra parte, científicamente, el cerebro y la mente consciente dice, ah, ya se hizo cargo de esto y por lo tanto me puedo relajar. Puedo poner mi atención en otras cosas, que sea, por ejemplo, descansar realmente. Eso es lo lindo de Eso. la escritura. Uno, que está en nuestras manos, y dos, que es importante pensar en que la escritura terapéutica no es algo que yo voy a hacer una vez y voy a rumiar nuevamente todo aquello que estoy rumiando en la mente, ¿cierto? El objetivo de la escritura terapéutica es llevarnos, poder mirar y ver
qué cosas me digo una y otra vez. ¿Qué exigencias tengo conmigo una y otra vez? Y entonces poder irnos nosotros mismos y también con la ayuda terapéutica, ¿cierto? Apoyándonos en esas conversaciones rumiantes y también hacernos cargo de manera activa. Tiene que ver con eso, cariño. Dentro de las herramientas que voy a pasar a darlas para que hagamos los ejercicios y nos dejen los ejercicios, desde el Ever tenemos también para la noche, podemos tomar infusiones de flor de lavanda antes de dormir, de melisa o de camomilla para invitar también a nuestro cuerpo a relajarnos. Podemos hacer lavados de pies, ¿bien? Con agüita tibia, con unas gotitas de aceite esencial de lavanda. Eso también nos va a invitar a tener un sueño más relajado. Podemos hacer la escritura terapéutica, como ya les contamos. Podemos hacer también trabajo de tierra. Esa es una indicación desde lo volitivo básico. Trabajar diariamente o 2 veces a la semana, una macetita, una plantita que tengamos, porque nos conecta, nos ayuda a drenar. Los trabajos de madera. ¿Por qué? Porque creamos también con nuestras fuerzas volitivas, vamos llevando hacia allá, porque es justamente el polo que debemos reforzar. Bien, también tener conciencia y voluntad en apoyar este plano metabólico. No sirve solamente si yo digo, no, sí lo voy a hacer y no lo hago. Bien, y lo otro, mantener los pies calentitos, tomar conciencia de nuestros pies. Bien, entonces también cuando yo genero un apoyo volitivo y me doy cuenta que estoy haciendo las cosas, felicitarme por aquello, darme pequeños reconocimientos por ello. Somos muy buenos para exigirnos y no tan buenos para reconocer. Entonces también tiene que ver con de llevarnos a nosotros mismos a un estado de equilibrio en nuestras fuerzas y en nuestras posibilidades. ¿Te parece, Exactamente. cariño, si pasamos a los ejercicios para que tengamos harto tiempo al respecto? Si Me quieren nos parece. pueden ir dejando también las preguntas, cosa de que tengamos el espacio para responder. Eso. Pueden ir haciendo preguntas para ver si alcanzamos, tratemos de alcanzar a responder las que podamos y a la vez Ujú, alcancemos a ver un poco más de herramientas, además de la que ya explicaste tú, que son maravillosas, que son hermosas, que son herramientas muy fuertes que ayudan muchísimo a ujú, manejar el tema desde raíz. Que eso quiero ujú, recalcar antes de empezar, que va más allá, como dice la doctora, que nosotros necesitamos darnos cuenta y reconocer que es un problema que abarca muchos planos del ser humano y entonces es algo que nos está llamando a ver, el cuerpo habla y no es cliché, sino que su idioma ujú. no son las palabras, sino que su idioma son los dolores, son el bruxismo, son las cefaleas, etcétera. Entonces, tampoco caer en la angustia ni sentirse enfermo, sino que tomarlo como ¿para qué? ¿Qué tengo que Ujú. hacer? Y ¿Qué nos está apoyarse de diciendo? todas las Exacto. cosas que están a la mano y que, por ejemplo, ahora les queremos también entregar varias, que son muy Ujú, amorosas para manejar estos estadios y que me imagino que en estos momentos igual hay mucha gente con este tema. ujú, Así que, perfecto, vamos a comenzar con un pequeño ejercicio de mindfulness ujú. y yo les voy a ir dirigiendo como si ustedes fueran mis alumnos, todas las personas que están conectadas y para que después lo puedan aplicar ustedes en sus casas y o si hay colegas por ahí con sus pacientes. Entonces quiero que desde donde estén ustedes ahora mirando este video, este en vivo, o las personas que lo vean después, ahí exactamente donde están, quiero que cierren los ojos sin hacer absolutamente ningún cambio. Voy a cerrar los ojos y voy a mantener mi cuerpo tal cual como lo tenía. Voy a tomar una respiración profunda y voy a quedarme completamente quieto, quieta. Y voy a observar la posición de mis manos. Quiero que lleves tu atención a darte cuenta de cómo tienes tus manos. No modifiques nada, solamente observa cómo están tus manos.
todas las sensaciones, temperatura, presión, posición. Observo mis manos, su posición, el espacio que ocupan. Tomo una respiración profunda y relajo el abdomen. Mantengo mi postura quieta tal cual y quiero que observen ahora sus brazos. Vamos a observar la posición que tienen nuestros brazos, si es que hay tensión. Observa tus hombros, cómo los tienes, sin modificar. Y tomamos otra respiración profunda llenando el abdomen de aire. Subimos la atención a nuestra cabeza y observamos cómo tenemos nuestra cabeza. Mantengo los ojos cerrados, los párpados relajados y miro mi cabeza, cómo el espacio que ocupa, la relación que tiene con el tronco, con el cuello, si está más adelante, más atrás. El peso de mi cabeza lo siento. Observa tu rostro. Quiero que cheques cómo tienes tu rostro. Observa la frente, la mandíbula, los labios, la lengua. Y desde ahí quiero que ligeramente vayas relajando cada vez más tu abdomen y tu suelo pélvico. Que inhales profundo por la nariz y expandas tu abdomen y tu suelo pélvico. Vamos a llevar nuestro pecho ligeramente hacia adelante y hacia arriba, unos milímetros. Vamos a separar nuestros hombros entre sí y relajarlos. Vamos a elevar nuestra coronilla al tope de nuestra cabeza hacia el techo, como si me tomaran desde ahí y me alargaran hacia el cielo, hacia el techo. Voy a relajar todo el rostro y voy a apoyar suave mi lengua en el paladar. Deja levemente entreabiertos los labios, una separación entre el labio de arriba y el labio de abajo, para que la mandíbula se relaje. Vuelve a inhalar profundo por la nariz. Relajamos nuestros brazos y nuestras manos. Si estaban tensas, las relajamos. Si estaban apretadas, las relajamos. Dejamos que los brazos caigan relajados, sin tensión. Dejo los dedos de las manos relajados. Y muy despacio comenzamos a abrir los ojos y a volver. Bueno, este ejercicio es un ejercicio que nos invita a hacer un chequeo desde adentro de nuestra postura, a hacer un chequeo desde adentro de cómo nos paramos frente al mundo, de darnos cuenta de cómo es nuestra posición día a día y cómo con pequeños cambios, como por ejemplo llevar el pecho un poco hacia adelante y hacia arriba, puedo cambiar incluso mi actitud frente a la vida, además de mi postura física. Relajar la mandíbula y los labios. Es un ejercicio de mindfulness que yo lo puedo hacer así como una mini meditación, como lo que acabo de guiar yo ahora, o es un chequeo que puedo hacer hacia adentro en 3 segundos, en cualquier momento que lo necesite. Chequeo desde los pies a la cabeza, llevo el pecho hacia adelante y hacia arriba, relajo el abdomen, respiro.
Así que ese es el ejercicio de mindfulness. Ahora vamos a aprender un ejercicio de respiración. Este ejercicio de respiración es un ejercicio que nos invita a calmar el sistema nervioso profundamente, ya que la respiración es lo que nos conecta y genera este equilibrio, esta armonía entre el sistema nervioso central y el sistema nervioso autónomo. Al movilizar y relajar el diafragma, activar el sistema nervioso parasimpático. Entonces, el ejercicio que vamos a aprender ahora se llama respiración abdominal o respiración baja. Y los voy a invitar a que lo practiquemos y hagamos un par de ciclos para que ustedes se puedan llevar esta herramienta que es maravillosa, que la tenemos al alcance de la mano y que la podemos aplicar en cualquier momento. Entonces, desde ahí, ¿dónde estamos? Pueden estar sentados en una silla, parados o sentados en el suelo, así como indio con las piernas cruzadas. Lo importante es relajarse. Desde ahí vamos a cerrar suave los ojos o si en algún caso no me gusta, me genera un poco de tensión cerrar los ojos, puedo mantenerlos levemente entreabiertos, mirando un punto fijo, más o menos a 1 metro de distancia en el suelo, y dejar que entre un rayito de luz. O cerrar los ojos, mejor aún. Y vamos a llevar nuestras manos sobre nuestro ombligo. Vamos a relajar los hombros y los brazos y vamos a poner nuestras manos sobre el ombligo y vamos a observar cómo estamos respirando. Hacemos el ejercicio de darnos cuenta simplemente de cómo es nuestra respiración, de cómo está sucediendo nuestra respiración en este momento, de reconocerla, de darme cuenta que está sucediendo. Quiero que observes qué partes de tu cuerpo se mueven cuando el aire entra. Si se mueve el pecho, si se mueven las costillas, si se mueve el abdomen, la nariz, los hombros. Y vamos a comenzar a respirar de manera que cuando el aire entre por la nariz, nuestro abdomen se va a inflar como un globito. Inhalo, inflo el abdomen, exhalo y relajo. Inflo la guatita como si pudiera empujar mis manos hacia afuera con el abdomen, exhalo y relajo. Con cada inhalación, relajo y expando más el suelo pélvico y el abdomen. Observo el flujo de aire desde que ingresa por mi nariz hasta que llega a mis pulmones. Y vamos a hacer un par de ciclos con conteo. Yo voy a contar para que tengamos una exhalación un poco más larga que una inhalación. Vamos a inhalar el aire en 4 tiempos y vamos a exhalar el aire en 5 tiempos. Yo voy a guiar un par de ciclos, entonces podemos seguir con las manitos sobre el abdomen o si me cansa mucho esa posición de manos, las relajo sobre las piernas, sobre los muslos y vamos a comenzar. Para que me funcione el ejercicio es importante imaginar que el aire es como agua y yo voy tomando el agua de a sorbitos, entonces voy tranquilamente tomando el aire de a poquito para que pueda demorarme 4 segundos en llenar mi abdomen y luego irlo botando de a poquito para que me pueda demorar 5 segundos en vaciarme. Entonces desde ahí vamos a comenzar. Tomamos una respiración profunda por nariz. Botamos todo el aire y empezamos. Inhalo en 1,
2, 3, 4. Exhalo, 5, 4, 3, 2, 1. Inhalo, 1, 2, 3, 4. Exhalo, 5, 4, 3, 2, 1. Inhalo, 1, 2, 3, 4. Exhalo, 5, 4, 3, 2, 1. Inhalo, 1, 2, 3, 4. Exhalo, 5, 4, 3, 2, 1. Inhalo, 1, 2, 3, 4. Exhalo, 5, 4, 3, 2, 1. Inhalo, 1, inflo la guatita, 3, 4 y exhalo y relajo. Dejo de contar. Puedo tragar el exceso de saliva si es que tengo. Inhalamos y exhalamos profundo de manera natural. Y muy suave abrimos los ojos. Mi compañera se me cruza. Y volvemos. Entonces, este ejercicio es exquisito y nos puede sacar de cualquier momento de tensión, o de cualquier momento, incluso si tengo insomnio, lo puedo aplicar antes de dormir, lo puedo aplicar en mi cama, lo puedo aplicar parada, sentada, y nadie se da cuenta que lo estoy haciendo. Siempre busco una exhalación más larga, porque al exhalar calmo los latidos del corazón y puedo llegar a un estado de mayor calma mental. Y bajar la armonía mental incluso te puede ayudar en una crisis de pánico o de angustia. ¿Continúo o quieres alguna duda o sí? No, yo creo que continuemos, vamos súper bien en tiempo, así que mientras más Sí, ejercicios podamos entregar, cada quien se va a sentir cómodo, ¿cierto? Con los que mejor se sientan cómodos, obvio, se pueden obvio. aplicar. Ahí vamos a hacer ahora un ejercicio de estiramiento. Entonces la Ujú. idea es que la persona busque, no es que tenga que practicar todo esto, puede empezar a practicar lo que más le resonó, lo que más le hizo sentido, lo que más le funcionó. Y o hacer un mix de cosas, ¿ya? Entonces, desde ahí, ahora vamos a estirar, vamos a hacer un estiramiento de los músculos del cuello. ¿Por qué? Porque uno de los músculos que sufren mucho con esta tensión, estrés, bruxismo, son estos músculos de los lados del cuello, que es este músculo grande, largo, que se llama esternocleidomastoideo. Que el nombre no importa, pero empieza acá y termina en la clavícula y acá. Entonces, vamos a estirar el cuello. Quiero que desde ahí donde ustedes estén se sienten cómodos, también lo pueden hacer de pie. Si estamos sentados, apoyamos las plantas de los pies en el suelo, separamos las piernas al ancho de caderas y vamos a apoyar nuestra mano derecha, nuestra palma derecha, en la espalda baja, lo más hacia la izquierda que pueda, ya casi ojalá tocando un poco el glúteo, que no genere dolor. Si no puedo llegar hacia la izquierda y llego al medio, no importa. Busco apoyarlo más hacia la izquierda que pueda, sin que duela. Relajo. Desde ahí vamos a mover el cuello hacia la derecha y hacia la izquierda, suavecito. Y quiero que observes las sensaciones en tu cuello. Si sientes algún ruidito, alguna tensión, dolor, tirón. Y detenemos. Y desde ahí, ahora vamos a dejar caer la cabeza hacia la izquierda. Suave, sin hacer un estiramiento excesivo. La idea es que no duela, ¿ya? Si hay alguien que en este momento está con mucho dolor y esto duele mucho, es mejor no hacer otras cosas y luego estirar, ¿ya? Mantengo y voy a imaginarme que quiero escuchar un ruido que hay arriba y voy a llevar mi oreja derecha lo más arriba posible. Quiero escuchar a los ángeles arriba. Quiero escuchar a los ángeles. Estiro mi oreja derecha hacia arriba. Y ahora quiero seguir escuchando y voy a rotar mi cabeza hacia arriba porque también quiero mirar a los ángeles. Quiero escucharlos y mirarlos. Eso, sigo con la cabeza
hacia la izquierda y roto hacia arriba. Y respiro hacia mi cuello, como si mis poritos de la piel pudieran absorber el aire. Inhalo desde la parte derecha de mi cuello. Llevo el aire, exhalo y relajo. Mantenemos una respiración más acá, inhalo profundo. Exhalo, boto el aire. Y ahora quiero seguir escuchando a los ángeles, pero quiero mirar hacia abajo, hacia la tierra. Quiero ver qué está pasando con la pandemia. Miro hacia abajo para ponerle un poco de humor. Quiero seguir escuchando arriba, pero también quiero mirar para abajo. Y ahora observo el otro músculo del cuello que se está elongando, la diferencia con el movimiento anterior. Y mantengo una respiración suave y nasal. Con la guatita relajada, con el abdomen muy relajado. Muy despacito, vuelvo a mirar al centro, hacia el frente, y muy despacio voy a subir la cabeza. Despacito, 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 relajo el brazo, llego al centro, me quedo un segundito aquí, y despacito vuelvo a mover de lado a lado, para sentir la diferencia ahora, de un lado y el otro, y de cómo estaba al principio, si me creció el cuello o no. Detenemos al centro y ahora vamos por el otro lado. Vamos a apoyar la palma izquierda en la espalda baja o un poquito en el glúteo si soy muy flexible, o en la columna si no soy tan flexible. Relajo el hombro, el brazo, no me tiene que doler. Desde ahí alargamos la coronilla al techo. Quiero ser muy alta, que mi coronilla llegue arriba. Y desde ahí dejo caer la cabeza hacia la derecha. Y respiro hacia el lado izquierdo de mi cuello, como si desde acá tuviera muchas pequeñas naricitas y pudiera respirar desde mi cuello. Llevo el aire al cuello y quiero escuchar de nuevo a los ángeles con mi oreja izquierda. Quiero escuchar, quiero llevar mi oreja izquierda lo más arriba que pueda, sin que me duela. Si me duele, retrocedo. Y ahora quiero mirar, escuchar y mirar. Miro el techo, quiero mirar los pajaritos, el techo, a los ángeles, a las estrellas. Mantengo el abdomen relajado. Llevo el aire a la parte izquierda de mi cuello. Una respiración más acá y miramos hacia abajo, hacia la tierra. Miro abajo, quiero mirar el piso, las flores, el pasto. Respiro por la nariz. Puedo exhalar el aire por la boca si necesito, pero siempre inhalo por la nariz. Despacito, muy despacito vuelvo a mirar al frente y desde ahí recién subo la cabeza. Muy despacio. Eso. Tomo una respiración profunda aquí y muevo despacito de lado a lado. El último chequeo y observo mi cuello como 3 centímetros más largo. Bien, ahora vamos a ir, estamos bien con la hora, todavía ahora vamos a hacer un ejercicio más a nivel de la mandíbula. Vamos a aprender a lubricar la articulación, ¿ya? La articulación acá de la mandíbula, para que se lubrique, nosotros hacemos este ejercicio que yo les voy a mostrar ahora porque hacemos rotar la mandíbula. O sea, perdón, aquí el cóndilo, el huesito que articula con el cráneo. Entonces, postura cómoda, mi mentón paralelo al suelo. Voy a apoyar, simplemente apoyar suave mis manos en mis mejillas, aquí un poquito adelante de la oreja, solo para dar estabilidad, eso, suave, ahí. Me voy a acercar para que se vea. Desde ahí voy a llevar la lengua al paladar y voy a abrir 10 veces sin dejar de tocar el paladar con la lengua, así. Eso. Y detengo y descanso. Lo vamos a hacer una vez más. Volvemos a poner las manos acá y vamos 10 más. Vamos, lengua al paladar.
son aperturas pequeñitas. Al siempre tratar de tener la lengua pegada al paladar, limito la apertura. Y abro poquito y la mandíbula rota. ¿Ya? Y no sé si enseño un ejercicio más o estamos bien con la hora. ¿Sí, uno Vamos más? con uno más, yo creo, porque tenemos poquitas preguntas, así que estamos todos haciendo los ejercicios. Súper. Vamos, este es súper rico y creo que va a ser ideal para terminar. Vamos a hacer Buenísimo. un masaje a nuestros músculos de la cabeza, del cráneo, ¿ya? Que es otro músculo, el de acá, que siempre genera dolor cuando hay mucha tensión muscular Ujú, y a veces da ujú, cefaleas, ¿ya? ujú. Entonces, postura cómoda, relajada, derechita, coronilla al techo, y vamos a apoyar esta parte de nuestras manos, el talón de la mano, en las sienes. Y desde ahí vamos a apoyar nuestras manos en la cabeza con los deditos bien separados, tratando de abarcar lo que más pueda de mi cabeza. Eso, manitos bien separadas. Relajamos los hombros sin tensar y desde acá, lengua al paladar, relajo los labios y vamos a hacer círculos grandes con las manos hacia adelante, masajeando toda la sien lento. Vamos a hacer 5, vamos a hacer 10, perdón. Respiro por la nariz. Si en algún momento siento un punto que es muy rico y me quiero quedar apretando, me quedo. Puedo hacer círculos más chiquititos con una mano. Relajo. Relajo los hombros y vamos a cambiar hacia atrás los círculos. Ahora círculos grandes hacia atrás. Eso, cambio hacia atrás. Una vez más, si encuentro algo rico y me quiero quedar, me puedo quedar o puedo apretar más con el canto externo o canto interno de la mano. Esos puntos que a veces es tan placentero apretar. Detenemos los círculos y vamos a generar una presión. Presiono mi cabeza un poquito, así como si fuera un globito y lo quisiera apretar. Y respiro por la nariz, lengua al paladar y vamos a contar hasta 6. 6, 5, 4, sigo apretando. 3, 2, 1. Suelto los brazos y relajo. ¡Súper! Súper. Muchas gracias, cariño. Creo que teníamos más ejercicios y puede que más adelante también los entreguemos, ¿ya? En este momento nos queda un tiempito para preguntas. Hay una pregunta acá que voy a encontrarla nuevamente. Nos comenta que la verdad es que ocupa plano hace mucho tiempo, pero ¿Ya? que sigue con dolor y que incluso se despierta con dolor dental. Entonces, para esa pregunta, nosotros estábamos comentando desde el inicio que no solamente el plano es lo que nos va a ayudar en este tratamiento. ¿Por qué? Era Chris Cord. Gracias por preguntar, Chris. Dice, yo uso placa para el bruxismo, pero aún así me despierto en las mañanas con dolor mandibular y de hecho al comer le duelen los dientes. ¿Qué puede hacer? Bueno, dejamos herramientas, dejamos tipos de tés o de infusiones que podemos ocupar, dejamos terapias de escritura terapéutica, dejamos distintas artes o cosas que podemos hacer con nuestro cuerpo. Tenemos que recordar que el plano oclusal es solamente una muleta y que además ese plano debe estar frecuentemente controlado. ¿Por qué? Porque nuestra postura también cambia. ¿Qué pasa si yo tengo un tema cervical, por ejemplo, y estoy ocupando el mismo plano? Algo está pasando. Tenemos que llevar a todo el cuerpo, recordar que no es solamente algo que está aconteciendo a nivel bucal. La postura, la respiración y la oclusión están entrelazadas, entonces no podemos mirar solamente boca. Otro punto que quería decir y que te agradezco tremendamente, Virgi, por esto, es que la mayoría de los deportistas me hacen elongación de los hombros para abajo, hacen tremenda carga física
y de los hombros para abajo elongan, y toda la tensión que queda en cabeza y cuello no se hacen cargo. Entonces, si vamos a hacer ejercicios, la cabeza está incluida, por favor, cabeza y cuello, está Cabeza, incluida en nuestras elongaciones. Ese es un punto incluso que también se... mover un poquito ¿Mm? el acento chiquitito que te dice yo lengua al paladar, abro y Exactamente, cierro en la mañana, libero tensión, exactamente. aplico la articulación. Sí, sí. Algo que quieras comentar, yo tengo un punto más que me gustaría. Ahí hay otra. ¿La extracción de dientes puede afectar la voluntad? Mire, Tema. la extracción, Dele. cuando tenemos hitos biográficos, ¿ok? Hitos biográficos significa que ya sea por decisión del odontólogo o por un tema personal, no me hice cargo, hubieron problemas, económicamente no pude solucionarlo. Y se generan exodoncias dentales, tiene que ver con hitos biográficos. La voluntad es algo que nosotros estamos trabajando constantemente, porque en el pensar, en el sentir y en el hacer es donde se está realmente manifestando nuestro yo. Entonces, eh, la voluntad no se va a ver mermada por haber sufrido exodoncias dentales, ¿ok? Tenemos que ver qué pasó, qué piezas son esas, qué hitos biográficos, qué estaba aconteciendo al respecto. Y claramente la voluntad también es algo que ejercitamos, es algo que llevamos diariamente a accionar. No es algo que yo tuve mucha voluntad a los 10 años y ahora no, es algo diario. Ya recordemos que el pasado ya pasó y el presente es lo único que existe, el futuro aún no ha llegado. Entonces, en el presente yo me puedo hacer cargo tanto de mis pensamientos, de mis sentimientos y de mi voluntad o de mis actos, ¿ok? No es realmente, sería como hablar un poquito en excusa, pienso yo, ¿ya? De que esto se da de esa manera. ¿Ok? El punto es apoyar los actos volitivos, realmente percibir que estamos sintiendo, no hacernos los locos con aquello y entendernos y conocernos a nosotros mismos, qué cosas estoy rumiando, qué cosas me digo una y otra vez, porque si yo realmente me estoy diciendo todos los días que no voy a poder porque no tengo voluntad, claramente no es un pensamiento que a mí me lleve a ejercer una voluntad mejor. Ujú. Voy a ver si tenemos otra preguntita porque se nos va acabando el tiempo. Ahora, cuentan con nosotras. Si requieren, si tienen más preguntas, si después ven y se encuentran con este live y quieren contactarse con nosotras, pueden, háganlo libremente, ya sea con nuestra cuenta Lever Dentiste, con la cuenta de la doctora .yoga, pueden acceder y eso es algo que nosotras conversamos. Vamos a hacer otro live al respecto porque tenemos hartas cosas más que conversar. Tenemos herramientas para apoyarnos y entonces depende también de nosotros llevarnos a puerto, no estar esperando que una muleta nos solucione la vida porque eso no se da, o que algo me solucione el cuadro porque no se da. El cuerpo habla y hay que tomarle atención antes de que grite. ¿Algo que quieras decir? No, eso me parece súper importante recalcar eso, que hay que hacerse cargo y pasa mucho que mucha gente no quiere. Y la Te agradezco responsabilidad mucho. parte desde uno. Muchas gracias, Doc, por los ejercicios claros, fáciles. Tenemos Sí, muchas herramientas para apoyarnos y además sí, cuentan con nosotras. así es. Así que eso, qué lindo que pudimos hacer esto. Sí, muchas gracias, querida. Muchas gracias a ti por la invitación. Muchísimas gracias. Muchos cariños a todos y a todas. Y recuerden que si tienen más preguntas, si quieren conversar, si requieren evaluación, la doctora está haciendo evaluaciones a distancia, está apoyando. Yo también estoy haciendo evaluaciones clínicas.
terapéuticas. Tenemos muchas herramientas, ya no nos quedemos solamente con que ocupar una muleta nos va a llevar a puerto, eso lo encuentro bien importante. Y otro tema, porque nos quedan un minuto más, que me interesa contarles, es que si yo siento que estoy demasiado tenso, deberíamos evitar masticar chicle. Ya, la gente mastica mucho chicle hablando desde la ansiedad y la verdad es que aumenta la parafunción, ¿ok? Porque estamos dando un estímulo que no tiene sentido, no estamos comiendo realmente. Entonces la oclusión se vuelve más fuerte y estamos sumándole funciones a algo que de verdad no lo requiere. Entonces, eso de como chicle porque estoy ansioso, la verdad es que gracias. Preferimos que hagan ejercicios, que hagan escritura terapéutica, que se conecten, que tomen infusiones, que se ayuden y que se conozcan. Con eso cerramos entonces. Un abrazo muy, muy grande y muchas gracias a todos por acompañarnos. A todos y a todas. A todos, a todos y a Gracias, todas. cariño. Nos vemos entonces en otra oportunidad. Nos vemos. Chao. Chau, chau. Hoy vas a descubrir que el mundo